ya mae. Miqyaer-anr tanqshar nya lawr nae, Miqyaer-anr povmawr nya taef-a-awq. Aqjeq mirnae aernar, yawqjeq yawq-anr maqnoeqtmq nya-awr nae, yawqjeq yawq-anr bae sharpov ngae-aq, laqkhaq caer-eu sharpov jeq maqza nya, maqza lar. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq nae bifnaeq laf-eu nuisar of-eu jeq-aq, gaq ma laer aer-eu jeq-aq maqbyan nya. Miqyaer nae aer-euq lof-aer maqtmq lar nya-awr, nuima lafkhoer gaq-anr ngae, nuima lafkhoer maqgaq anr-ir nya tsawrhaqzaq nae gaq ma, nawq-anr bae gaq ma de, ghawqshaq gaq ma de laer aer nya, maqcawba nya nya-awr. Aqjeq mirnae aernar, aqkuir narluf nar, aqcawq ghawqmya aer mae-awr jeq, jeq saqyar saq ngeur nar aqcawq nae bi tov-ir haw laer, taqler mae laer, tiqhaer nar taqler nawr can nya mae laer, teughaq yaq-anr ngar ngar-awr noeqcaev ma ngar khawf, saqluf myan myanlar-euq mirnae, or, maqpar ghae nya mir-a laer lawr. Awr, nar ir ma, bi dzeur ir ma, aerkhawf maqtaqler-a-awr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma deuq khawf maqtaqler-euq baqdanae, Miqyaer mar siqnya siqnya naeq lar-euq nar, aqjeq mirnae aernar, khoer taqler nymr-aq ngar Miqyaer maqpar sar tov paq. Aerkhawf ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, maqbi taqler naeqlaf-euq mirnae lawr nar, jawr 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 nar, heugar yaerdawq khawqnymr bae yajawr le-awr bi saq. Heungae yaq-anr mae, noeqtmq jeq marjawv-ir siqlar-euq aqjeq nga aernar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yagui, Miqyaer yaerbof yaerdawq maeq gar ya narhaq-euq baqdanae, or, aqdui ha beu, baqmar dir lawni aqduimaf-anr bae-eu maqbae maq, nuijan maqanr maqlawr, maqsar pov maqlawr laer siqlar nya-awr, teubaqdanae nar Miqyaer-anr sar maqawr, heu navmaqtser ngar, ngar nawq siqnya jeq larni, ngar nawq gar mr-euq mir-a. Aqjeq mirnae nar, ngar dzeurlaf ngae yawdaef daef-eu gar, laqkhaq maqcaer ni, noeqtmq jeq-awq maqjav ni, daeflaf-euq mirnae, Miqyaer-or, ngar nawq-eu lafkhoer laqkhaq caer nya jeq lar-awr nae, nawq-eu lafkhoer noeqtmq jeq bi jav lar naeqlaf laer shar-eu tiqjawr, heugar gar bi ya mr le mawf-awr, gar ya mr le-awr nae, daefzir par-euq laer nya mae-awr, aqjeq mirnae aernar, nuima paer-eu garkawv maeq-aer, nuima nar-eu maqaer, lavsav taq, lavsav taq naeqlaf mae, gar jawrle nae gar ya mr mae tiqjawr, Miqyaer-euq gar mr baqdanae, nuima-anr bae ciqtanq ciqtuv-ar jeq mya-ir nya, zaq nae ya mr, nar siqsaq-ar jeq, taermiq jawr ya deuq nar-awq ya mr ngae tiqjawr nuima nar-eu jeq-anr lavtaq naeqlaf nya. Nar teungae, heungae yaq-anr ma, aqnymr mr nuima-awr, baqbaq baqlar-eu ya mir-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr noeqmawr ler ngae, noeqkhof lar ngae, laqkhaq caer-ar nya. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar khoerngae khoerngae lov maqpar of-ir ma laer lawr. Khoerngae noeqtmq jeq maqjav ni maqpar of-ir ma, maqpar jawr-ir ma, maqpar of-ir ma laer, Miqyaer-euq, Miqyaer Yeqsur Kali nae ngaq-anr nyaeftaeq taq-eu lof-aer ngar khawf, aqyawf-euq muiq-eu yawmuiq jeq-anr bae ngar nyaeftaeq nya nya za nya ni laer laejae lar ma laer, heulof taer noeq lar nya-awr, aqjeq mirnae aernar, daefzir gar dzeurlaf khoer-aq noeqtmq jeq maqjav mirnae lawr. Awr nar, aerkhawf iqnan gar jawrluf-eu nae gar yamr-eu, Miqyaer-euq gharduq yamr-eu heu-aq, laqkhaq caer nya jeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav nae bifnaeq laf-eu laqkhaq caer jeq maqnga-awr, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mirnae, noeqtmq tiqjeq nar, aqdui ha tsawrhaqzaq-anr mrnaeq maqngeur laer lawr, Miqyaer mrnaeq ma laer, aqjeq mirnae nga aernar, tiqnan aqduimaf mirtsaq khoertav nae ya ghawq-ir mae. Aerkhawf, aqduimaf-euq daef-eu saflar maqaer, daef-eu saflar heu-awr, mirtsaq khoertav nae ghawq-ir nar, Miqyaer nae yajawr ma laer noeqtmq baqdanae, heu baqdanae laqkhaq caer caer mr nya ma-awr yawqnan navluf, ghaqbi bif-ar baw mya aerkhawf, ghaqbi bif-ar ngae Miqyaer-anr khanqsar Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq shar ngae, ghaq za mawf mya-awr yawqjawr navluf teumirnae yawqghaq navluf ghaq lof bif mawf mya. Nawr ghaq baqbaq ngae maqaer, nawr noeqtmq jeq maqjav ngae maqaer, Miqyaer-anr tanqsar-awq. Miqyaer tanqsar nar, nawr povmawr nya mae, nawr Miqyaer ghawqshaq dawq-anr gaqnaeq laf mae laer, lof ghaq duq mawf mya. Yawqghaq navluf khoertav-awr, iqnan ngar ghaq heulof-aer uicuiv cuiv tae yur nae heulof-aer ghaq heulof bif ma. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf.